Pour s'effrayer d'un coq chantant, pas besoin d'être biblique, car pour certains jamais plaisantants, cela n'aurait rien de comique. À même Pierre, faut-il le croire, eut des pâleurs devant les autres, jusqu'à la dernière goutte du ciboire, le coq chantant à tous les apôtres. Citadins des grandes villes, de ces quartiers bien huppés, je vous offre mon vaudeville, assurément aux esprits butés. Dans les campagnes, jadis, les gens se réveillaient au chant de celui que vous hurlez en le jugeant pour son do dièse qui est sa vie. Citadins des riches villes, il serait sain que vous sachiez que les coqs sont bien utiles à nos braves qui vont travailler. Sur les chemins et dans les champs, sous l'œil d'un coucher de soleil, et croyez-moi, ça n'a rien de méchant, et encore moins d'exceptionnel. Citadins de l'intolérance, le coq chantant était bien là, et malgré toute votre arrogance, il chantera bien au-delà. Rassurez-vous, vous pourrez toujours lui faire la nique dans votre assiette, pour ressembler à ces balourds et sûrement pas à ces ascètes.